Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. President Wachita Kudabwa by 16 September. Your Excellency the First Lady to be Vice President Director of Operations, Director National Organizing Secretary, Regional Director Regional Director Nyamata, Region Yose, Mmene Executive Yose. MP Olemegezeka Pongolani ndaka salawose mundilole bwana isanda yankule kuti ndikuone sereni MP amene akuimira kuno Olemegezeka Pongolani komanso wabwera ndaka salawo Olemegezeka kansala Mamba hapo. UTM! Sogola tu. Madalisha amena bila pano. Ndilibe zangu za mbili. Kwanga ndikugula ndilani ni manja awili pamoja ndi timu ya UTM. Kuzanizi bwana kuti ndakubelesa ndikumalire kuno ndimalira kuti mugole kumalire kuno kwa Nchinguza kuna Nayuchi pazifuka ziwiri zimenezi ndifuna kukuzani bwana choyamba chimene ndifuna kukupemphani pano kwatiye Nchinguza bwana anthu akuno amavutika nkhani ya nsewu imeneyi nyimbo yokayo kamba kanofika pano 2025 tikulira nyimbo zokazoka kumati imba bwana sindi kufuna kuti imba so kuyambira pa 17 September chifukwa inu mukupita ku State House kuyambirira bwana mukapita ku State House so wana Nayuchi zatikumbukire na tabu Nayuchi chachiwiri bwana chimene ndimafuna kuti mugala kuno muchione ndicho chitisa manyazi kumene muli kuno akuti ndikumalire ku boda kuno koma inu mmene mwagonera kuno bwana pali za boda soko bwana nditakusimikizirani kunena kuti pano komudati mufufuze anthu athu mabwana athu maofesa a MRA akukhala manyumba a renti chimenecho bwana tifuna muzatikonzereko chachiwiri chomwecho bwana maona njanji mmene mutimavutika kukona anthu akuna ichukulu yambira 2014 popo usiku each and every day yabona kalifuta lalikulu limene limachitika yambira mu 2014 kumalira uko ndi manyumba kumene kucha anang'ambika mwingalo anthu akuvutika bwana chifukwa cha stima imene kwa kuti benefit ina iliyonse bwana ndikufuna 17 September mukalowa mboma muzatang'anira kumene kuja anthu azakhale bwinobwino tifuna tizaone pindu la stima imene bwana china chimene ndinalira kuti mupezeke kuna Nayuchi kuno kuti anthu muzakumbukira bwana anthu kuno anthu ena okhala mopanikizika analandidwa malo ndi anthu ena adyera kuno mafumu amira kuyenda ulo malo anapita tifuna zimenezo bwana 17 September malo amene analandidwa anthu inu ndine tikawamboma malo amene anthu abwerere chifukwa kuno kuna Nayuchi Machinga yusi kukhala koyamba kukhala MP olamula President olamula chifukwa inu 17 September mukupita ndikupemphani kuti zimenezi muzitenge muzileme mutayale yanu ndikudziwa kuti inu timu yanu timu iyi
imene lukwe makamaka pankhani ya alangiziano onabo Dr. Patricia Kaliati si muntu wamba sangama kulangiza ni zabozi ndi anthu amene taonapo zochitika za malangizo ayo tatati kwaonapo komanso oloku a vice president akuno ndi munthu wachinyamata kwambiri mwina anthu amuona kabwera pa ndikuziwa kuti ndi timu imene ingathandize come 17 September sankho zambiri ndilibe koma bwana mungoziwa kuti kuno kuna Nayuchi kumene mabwera kuno kunalembesa mavoti 13,250 pa 13,250 ine ngati Mustafa Pongolani pamodzi ndi kansala wanga Mpaso Machasa tukupasani kuno mavoti 7,000 mafoto kwa na 7,000 ziko mwambiri bana ziko watu kulili atwake Your Excellency Komanso Your Excellency the First Lady agogo watu emegezeka ni mafumu wose takunya ndiani kwambiri kuli mwabwera kuzalandira president wanu kuyambira pa 16 September bana bwana kitokoza kwambiri mwabwera kuzaona tukuno kuna Nayuchi ata kuna Nayuchi ndino antadala kwambiri nakweserani game changer Kabambe amene kuyambira ali budget director zinthu zinalizosika mtengo nilima mafuta opikira lemu kwakula 100,000 ewa analosika mtengo nthawi yacho tataliso Kabambe ali budget director amene amaona zinthu amene amachita control kuti dziko liyende amalawi akhale bwino azikhala chitochenerera zawo zimetenga kwanise kuti agule lero matumba mulibe ndalama mwangokhala mtengo okhaokha zinthu zikutula anthu akuti muzikagulia chani futa lomayika pampando anthu osadziwa mafuta amene anthu akumana nawo lero chifanya kwa president mwene tuda onse kuchokera kusanama kumabwera kuno mofutika kuti mufutika limodzi ndi anthu amene ali kuno lero chingire kichiro imene ichaboma likatachita kanthu kuti anthu azipindula nawo nyanja imeneyi atamamkhala pasikulu kopanda china chilichonse amakaja kwafuwa amabama kanga ndikuti anthu kuno sakuyang'anidwa ndi dziko la Malawi maboda mwambiri makhala mooneka bwino kuti anthu azizotafika Malawi afika dera lina koma kunoko kukokhala likati kutengo kwache kuti amatili Malawi mamu anthu akuyembekezera kuti aziyende timaona mangali motakupasa unakuti aji mukafote lelo fertilizer ni hande na jaguti nonseja palibe wina liyese mafumu mwajabulo bala mwa unyinji amene kuomba sadi pa mafuta wali wote ndijona naliso Kabambe amene ananiye mafumu amene akumana naye lelo mafumu mafika nchito ya boma kwa mamanja ndrama zonyenyeka otafika sapa weki imeti wana kutatu fazila ndia ndrama ya boma kwa yabu ya manaite sauzane kumafila lelo palibe mfumu amene mangia naite sauzane sininena ndrama zimene mwana nila inu kwa mwina soma ukwataka kutama nyumbamu kwa machito yose imene tima kia isapanja ndrama zimene mwano wake ama nina kulitia muzika andila kupanga mafumu tiambia ni wala ufumu wao kupila kupangi sangapila jikuwa ndrama yo singafika cho ngakale kuno ngakale njinga ya moto kudu kwele singakwa nile ngakale waka bata sangapwa nile kumuli pia jinga ya moto aprenda zatu walime kasenga mafumu haya akawa akuma na lima mfuto wakulu ngalisafi ya kilo mboma ngakale kuli mwone nyumba zao zombe kisoni ngakale ndaba kuda kakula majensi sangapeze koma liboma akupila chino mboma aboma kuda chokoza kukanika ama lepala kubila kumuda ama kaya kweli za milanu ya ndomena ya mboma ya kuda milanu ina zikila kwa ufumu amina kuya chino yatu kama kuda chokoza mafumu hao kumakanika uwefe na presidenti waonanoka mene mafumu habelela kwa maso waonanoka mafuta mena kwele kapuna alinagaya business kulika china chilichose asimai kupata ngati kuno kulika kinini kikeni kachibatala antama kila lifeo mabila kuliwonde ndemene bakalia seuu asimai
Kabambe katera akakafika kuwode wane mukafika kuti mungeni kwanza ni babila pa 17 bano maganizo anu wose akaloganizira kuno kuna Nayuchi kulita koza anthu boda yaku ino izimene izipanga ndalama boda yaku ino imene chuma chizichoka kuno kumabila kumalayi kumayendesa bwino chuma cha bwino malayi kuno chifukwa cha bodali takonzeranso kuti anthu kuno mabhizinesi awaseka bwino zipatala masukulu chifukwa chake kuno kulibe chitukuko ngakhale ana kuno akulowa mbanja makhala ang'ono alibe chosirira chimene chakusirira kuno wina mmene tafika icho kuno zida ine ndifuna ndikhale ngati kweli ndipo ndikhale kweli kuna anthu ogwira ntchito boma ngati akupanga lendi angapezekenso kuno ndikutanzakhala kuliwonde zisanzo za anthu atsikana kuno kulibe chifukwa chake kuti kulibe zitukuko zimene anthu athu amakhala kuno ngati anthu akhala nyumba za lendi zosalongosoka mwinu munthu apita ku sukulu zaka zambiri ali ku sukulu abwere kuno akakhale nyumba zosalongosoka pakugwira ntchito mboma zili bwino pamenepo asogoleri tisamapase ntchito anthu okumba zimbuzi za manyumba muni mapini moti azinyalala kuti aziyang'anira dziko mwenyera dziko la Malawi alipize kumaganiza kuno kodi bwanji ndikhala naye bwanji kodi taona Kabambe ndikhala naye bwanji nanga asogoleri ndikhala nawo bwanji kodi kamwese tabekita kozo sengo zai musadakanize zoti mwesa tabekifo kapana kumwesa tabekita utazaliso Kabambe kapana kumpangisa chiwamu china chilichonse ganizani anthu Nayuchi kapana munalupira kuti mukatumikia anthu Nayuchi mwakozera nseu mwapase chipatala mwakozera masukulu mubwereso mwapepese katundu wawo ng'ombe zawo nyumba zawo sokola zawo ndi china chilichonse chinapita ndi cyclone iye ndinakubwera tapepese kuno tapange anthu kuti adziwe kuti ali Malawi muno ndipo akusogoleredwa lero mafuta tukula 26 ku Mozambique 26,000 ya Malawi kuno kwekabwera kuno tukula mu 100 chakula toseja palibe mfumu mapasa 100,000 apa koma katundu akutula nanga chocho angabiliwire mafumu apata kunyeka mafuta asogoleri mukapotera chakudadaliso Kabambe federeza azakhala okapilana mtengo wabwino mafuta azakhausika mtengo pamene chodadaliso Kabambe ali budget director ngakhale kakhete paka mafuta kakang'ono apo kamene kachakanali pa 150 kwacha lero ali pa 1,800 pamene pozili bwino takubwereserani pangolini takubwereserani game changer amene asinthe dziko la Malawi kasankheni bwino ife tikuyembekezera inu chala chanu chikagwira ntchito ngati mufuna kuti ku Malawi kuno ku Nayuchi kuno kusinthe ni mawu amene wa president athu olemekezeka ndazusa vice president ayankhule apereke moni komanso akuzuseni inu kuti muzayankhule ambuye akudaliseni ndipo Mulungu akukumbukirani mwapadera chifukwa chofika kuno Chibagira cha mpamvu tazusa president athu olemekezeka kuti ayankhule ndi kuyankha mafuta onse amene ife tikukumana nawo Malawi muno kwaposaposa kuno ku Nayuchi achibambo ngatifuna ndikhala ndi ndalama matupamu nyamata amene angabweresa ndalama ndi amene angadziwa mafuta onse amene angasume chuma kuti chikhale muchimake amene angaone kuti chakudya kuti chipezeke amene angapezeke kuti mankhwala apezeke muzipatala amene angaone kuti misewu ikhale longosoka amene angaone kuti ubale wanthu mbali ya chitukuko ndi mayiko ena kunja ikhale chimake komanso chitukuko chipezeke pena paliponse pangolini athu ndi amenewo iwe excellency amayi ndi abambo anyamata ndi asungwana nthawi ino tikuwasiyana president athu adziko lino kuyambira pa 17 September chaka chache chomwe chino sikaleliyali kuti akuyankhuleni dziko kwambiri osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.